Komisaun G trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, hala'o apresiasaun ikus no aprova projetu lei Código do Direito de Autores. Lei ne'e atu hadi'a vida artista, sientífiku autores ka produtores husi obra orijinál sira iha Timor-Leste. Prezidente Komisaun G, António Verdial, ba jornalista kuarta ne'e iha Parlamentu katak, durante ne'e komisaun hala'o sorumutu ho entidade públika no privadu sira diskute lei Código do Direito de Autores. Komisaun G halo audiénsia públika ho entidade relevante, hanesan Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Sekretáriu Estadu Kultura, Ministériu Públiku, Tribunál de Rekursu, Ministériu da Justisa, no asosiasaun advogadu sira, ho entidade hanesan Almamor, ne'ebé realiza semana kotuk loron rua audiénsia la'o. No ba ohin loron, ita hotu hatene katak hotu tiha sorumutu entre entidade públika no entidade relevantes, ba ohin loron, Komisaun G, ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, hala'o sorumutu hodi hateten ba deputadu sira katak sorumutu ne'ebé ohin hala'o ne'e sorumutu ne'ebé interesante. Nia afirma projetu lei komisaun aprova depois mak submete ba meza Prezidente Parlamentu Nasionál atu nune'e lori ba debate jeneralidade. Tuir nia apresiasaun ne'e mai husi Tribunál Rekursu, mai husi Ministériu Públiku, espesialmente mai husi Ministériu Komérsiu no Indústria. Apresiasaun Komisaun G no husi membru Komisaun A. Nune'e mós membru Komisaun G husi bankada CNRT, Gabriel Soares hateten, Komisaun G hala'o apresiasaun no aprova projetu lei kona-ba direitus de autores. Ohin Komisaun G nia asuntu maka atu halo apresiasaun i aprova lei, projetu lei kona-ba direitu de autór. Se ita empresta karik iha fuan Indonézia nia katak undang-undang hak cipta. Tuir nia sira aprova ona lei ne'e tanba haree benefísiu ba komunidade intelektuál sira i atu respeitu mós obra orijinais sira ne'ebé husik hela husi beiala sira. Guilhermina Franco, STL News.